À l'ouverture des travaux de la conférence nationale sur la relance industrielle qui a eu lieu ce matin au Palais des Nations, le président de la République algérienne Abdelmadjid Tebboune a réitéré le ferme engagement de l'État pour lutter contre la bureaucratie et la corruption qui entravent le pas de développement de l'économie nationale. كل شيء واجد الا السيد اللي يعطي رخصه بدايه الانتاج قال نشوف ومازال ورجع غدوه ورجع بعد غدوه ورجع كذا. يعني هذه كلها علامات انحطاط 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 رهيب ما يخص تصرف الاقتصاد نتاعنا. ملايير دولارات تصرفت في مصانع، في اخر يجي un bureaucrate قال رخصه نعطيها لك، روح الشهر الجاي نعطيك الرخصه. يعني فهم روحك، ادفع. كل شيء ماشي بالرشوه. وهنا نقول راه فيه مكتب خاص بالنسبة لوسيط الجمهورية اللي راه يشتغل مباشرة معايا. كل ما هو مظلوم من هذا الطراز هذا، من هذا الظلم هذا، ماذا بيا فورا يتصلوا بالوسيط الجمهورية ونشوفوا شكون اللي عنده الحق. Le président Tebboune a assuré que l'État accompagne tous les opérateurs économiques afin de diversifier l'économie algérienne pour la remettre sur la voie de croissance durable. احنا عطينا تعليمات وقولوا لي راها تطبق، ولكن في بعض المواد اللي ننتجها هنا محليا ما نخليهاش تدخل. راني نحوس على اقتصاد وطني، une économie patriotique، وطنيه. اللي ما عندوش روح الوطنيه يبعدنا كاينه. Dans ce même sillage, le président de la République Abdelmadjid Tebboune affirme que 2022 sera une année consacrée exclusivement à l'économie.